APHLC asong pen che-osi, tarik throksi, kali, than petilo bo kala. Tarik throk, tarik throksi arni, nelitum hako puthot, call viral det, vo constituency MAC, akhai Pobitro Rongpi, lapen hadak keklem barim atum amonit kali pusi nelitum aphan, viral lo jo. Neliphan tame nangarbok lo. Sita neli lapuson abangke ningje longle. Nelitum abangke, ba neli abangke ketheklong ke itum Nilip along tame kachingthur dopiklo, atok ano, lapen ke Karbi Anglong angkang sitame, chingthurlo, keklem kedam amo mesenlo pu pen ajoksi kadokave aphan ning kachethe pensi, APHLC pen che-osi BJP along kengkam si jordonlo. Lasi dak Nilip keklembom a BJP atum sitame, neliphan ning oithai ave, lapen neli sitame alangtum aphan ning oithai ave. Athe kadokave ke isivet lo. Neli bahak damde. Neke MP amonit, neke CM amonit, lapen neke amuka Pobitro amonit pu alam ne bahak damde. Isivet alang ok ke abi lo si chedodunpo. De. Lasi isivet alangbi a-ok lo. Neli ke lasi pu damde. Lasi labangso ako, viral abangke lake akehai Suresh Tisso ase ta do. Jalan lake just kabonai. Neli kipu dampo abangke. Pi pusi bonaidet, pulotangte alangtum ning nangsolo, kedamtang abang ke-ongdung avote itum palongpi pen kadokave cherap cheto pensi, ke-ongdung avote dak APHLC aphan pajoklo. Lasi non abangke nelitum abangke ako, BJP along abangsi kengkam chejor thurong. Lasi aning kejangje ke doji mati, chinilo. Laso aning kejangje si lapuson alamthe sitame paklanglo pu abangke. Sitame labangke ahok he. Hala kethan abang ta lake kepachobai abang lo lake. Ahok he. Lasi la APHLC atum ta ahok alam si kethan pupo nang ahok hedet titi. Alam abangke. Ahok alam si kethanlo ma pupo nang ahok hedet titi. Amatsi laso abangke neta ining samse. Lalo lasi non kedamtang abangke laso abang tu ke ekdom lo jo, kepa-viral kam dolo. Mane neli si, neke MP amonit, CM amonit, Pobitro amonit, ali Pobitro aphan kam ave, pusi neli si kaningje. Alam le jo. Lasi laso alamthe abangke ningje longlevek. Lapen ke netum ke, alangtum keklem kedam mesen, lapen Nilip along aling le puno sitame netum Terem Kro arong kedam atovar di. Recho Mili pen Terem Kro anke netum tovar hengnopik. Kaita langbung. Sita non abangke BJP asorkar pen laso atovar nangpidet. Ning samlo mati. Ning samlo. Lasi lapuson akeklem kedam kethekdun long pen ajoksi nelitum sita, BJP along abangke chepa-ok atumlo. Lasi halaso a-call, call viral abangke lake, ahok he lake neli tame ningje longle, lapen hala kethan abang ta lake, alangtum APHLC hiyan tahai po. Mane, ning nangkesodunlo, nangpachehingnoji aphan he. Lasi labangke ahok vek kali, lake neli sitame ningje longle pusi, Nilip arat, lapen Karbi Anglong arat aphan sitame, neli lam klar chepilo. Mane nangli chini ma, labangso alamthe pa-viral vek abang, chini ma nangli, komatsi pa-viral, kepa-viral pon ma abang? Kechengsi abangke lason lo ho je, ase abangke Suresh Tisso ase, ihi abangke. Kethan abang Suresh Tisso ase. Sitame hala kethan vek abang ase abang alangtum edit amatsi ase abang paprek dak. Lalo jo. Amatsi anke neli post along kepicheng ke akhai Suresh Tisso si. Neli post along kepicheng, neli kechetheklong abangke. Neli ketheklong ahut abangke, neli post alongsi ketheklong. Lapen ke anke kadokave along tame damjamlo. Lasi lapuson abangke, cheklem nangne. Mane lapuson advantage che-en nangne puja. Mane political pulo tangte lake anuttin aning kehang own decision pensi klemji. Kali mati. Own decision pensi klemji lapen, ining hang aling, ining kangsam aling a-party si doji. Lalo he jo. Lasi neli pudun pu abangke neli ning kangsam pensi labangso party dolo lapen ining theklong pensi ne future doji pu pensi neli sitame laso party dolo. Pen neli party kedodun ta neli aron kethakdunji pu aphan ta kali, alangtum aphan kebahakdunji pu aphan ta kali, MAC ta netum si chingvaiji pu aphan ta kali. Lapen MAC tame netum pensi choice po pathurji pu alam ta hadak ningje. Sitame lahai hui abangke alangtum ta pachorai redet nangji rat atum. Ningje longle alam ke. Lasi neli lapuson alam abangke ningje longle apotsi neli ningje longle pu nangkoklo. Ante la viral along mo pen pulo ka si ke edit pulo, sala bangso si nangli si pen kachinglit do ma, mate nangli kopilo pujo so puthak ante. Alam nit si kethan a-system ya da. Mane latum kechingvai ke lason. Je itum ke MP amonit, MP amonit, lapen CM amonit, pobitro amonit kali. Bazar tender ta netum si, itum si longpo, lapen gate ta netum si longpo. Pu halatum si kachingki si kachethan. Neli pen abang kali. Alangtum si kachingki si kachethan ya. Lalo he jo. Lasi lapuson abangke hala kethan abang ta advantage en nangne. Ahok he alam abangke. Ne ingno pen arjulongvek. Pu abangke lake belek alam lo sitame nonke arjulongle mati, ningje si ningje longle mati. Lasi lapuson kechingki monit aphan lapuson akam abangke klem nangne. Lalo he jo. Lasi netum ke chinilo Autonomous Council pensi ticket sita komat aphansi kipiji ma, la aphansi piji mati. Lapen MP sitame, MP a-ticket sitame komat aphansi kipiji ma bang alangtum si decision ensi bang non ta chipilo mati. Lalo he jo, lasi netum lahai along kechejokdunji ke akam ta ave. Lapen ke non hala tender tanglo, bazar kopine lahai collection kopine ta netum si long-etpo pu. Si ne si kaningje pu. Sitame lahai ta netum ningje longle. Lasi lake ahok kali, don atum, lake ahok he alam si neliphan nangkarboklo. Lasi hala nangkarbok atum sitame alanglitum sita chematha nangji, lam hingno pulo tangte alangtum sitame monit aphan lapuson pibonbedet nangji, abangsi neli abangke kipudam kangtung. Lalo he jo. Lasi laso aputhak aphansi neli hako puthot la nanglitum media hoi pen kepachethangji mate rat atum aphan kepachiniji aphansi neli hako puthot nanglitum pherangke atum aphan tame nangchopha thu nangkok. Kardom. Chokpo ma.